Pamiarsa, ring Kabupaten Badung, pamekasnyane Desa Adat Abiansemal, Catur Brata Panyepian pinaka edan Rahina Suci Nyepi sampun sida mamargi antar tur maning trepti. Indike inucap nyihnayang sayan nincapnyane rasa eling krama sajeroning ngamargiang tur nyemertiang Catur Brata Panyepian. Edan pangrauh Rahina Suci Nyepi warsa saka anyar 1948 ring Desa Adat Abiansemal taler ngamargiang upacara melasti, tawur kasanga, miwah pangrupukan kalanturang pawai ogoh-ogoh saking sekaa truna miwah yowana saking Banjar Adat Abiansemal. Catur Brata Panyepian sane mamargi ring Rahina Suci Nyepi taler mamargi antar, inggih punika amati geni, amati karya, amati lelungan, miwah amati lelanguan. Pamekas ring Desa Adat Abiansemal, pamargin Catur Brata Panyepian mamargi aman miwah trepti. Margi ageng sane ketahnyane kapanggih rame, kapanggih sepi, saha krama meneng ring paumahan soang-soang. Kapanggih ritatkala rahina pangrupukan Bendesa Desa Adat Abiansemal, Ida Bagus Mas Arimbawa maosang, pecalang desa adat sampun sayaga ring pos ring ajeng Pura Desa Adat Abiansemal, raris pecalang ring soang-soang banjar, nyelehin tur ngamanang pamargin Catur Brata Panyepian ring wewidangan soang-soang. Dispensasi wantah kaicen majeng krama sane manggih kahanan sakadi sungkan, yening kantun madue anak alit, kadadosang ngidupang lampu. Ida Bagus Mas Arimbawa ngaptiang, kramane sida nelebang pamargin Catur Brata Panyepian sane patut, sajeroning ngemit dresta adat istiadat miwah budaya Bali. Jalan kami menempati pos di depan Pura Desa Adat Abiansemal. Karena di masing-masing banjar sudah ada pecalang-pecalang banjar yang memantau kegiatan-kegiatan di banjarnya masing-masing. Tetapi harapan kami, semoga semua masyarakat Desa Adat Abiansemal bisa menjalankan penyepian dengan di rumah, dengan melaksanakan Catur Brata Panyepian. Indike inucap taler kawedarang angganing pecalang Desa Adat Abiansemal I Wayan Eriawan, pecalang desa adat miwah pecalang soang-soang banjar adat madue amongan antuk mastikayang kaamanan kramane sajeroning ngamargiang Catur Brata Panyepian. Kami semua dari Pecalang Desa Adat Abiansemal. Hari ini hari raya Penyepian. Tugas dari Pecalang Desa Adat Abiansemal adalah menjaga situasi agar tetap kondusif, agar semua warga merasa aman saat melaksanakan hari raya Nyepi Penyepian ini. Catur Brata Panyepian kamargiang arahina, ngawit galah 6 semeng kantos 6 sande rahina benjangnyane, kalanturang ngranjing ring rahina Ngembak Geni. Agus Cahaya, Bali TV.